Sar tini to soita to soita bar wanda je bonda kumane tap to soita to soita ba ya ko abo tini mane buzu to success hambai sini media rakno ba sini jara chang 19 bishi belberi block ne 15 ta khairpur block ne 60 ta bishi na tei chang 19 ta bishi na tei chang je bonda ko mane chang tini phung 6 ta ni sini starting khaika Starting tabuk seng, rai duita, hai baju tangka, totally sini start to kaham ke bon success seng kali man ka. Awan bagai ceng osuna kok lagi ceng thanawa sini additional SP, HDPO, OC, tai sini di pramota pati ni sini biridol ni neta, sini onime sar soho asuklai ceng kok salaika, borok. Jasa kayak mana borok na esma kainya nih bagai borok kok gimana nih bagai seng tini nih bon na seng rosanya harka karon jadi borok na rom ya hangkai next di kodakap ceng tabuk saklaya seng borok na jadi rom ya hangkai ceng tam makanya ceng pulo kormo suci nawi seng saklane bon nih bagai ang obon nong media nih bisita ang obon taisi sana na yo je tini nih piketing painai rok ba oro tong kosong tong rok bong ni thang tani phaitini dera korok marok no ang nakar mungsano tamni bage hingkai el karo shanti narnani tong kesang narnan bage se chungo bon khemini obani bage nya jara mane kosto mannai rok ba bibinno apod bipod klainai rok no nakar mungsanai tinin bon kaham krengkai par khlai success chungmane bage ang jotana khulumai tinin bonna chung haikena rosalai na halka jotana hambai